Kanti bangun Ngantos pati kaplak, pati kaplug, atmané malaib bah bangun kaburu olih para kingkara balané. Puntak-pantik malaib saha tundunnyané kalantig-lantigin, kagepluk katigtigin. Kasaup tur kapantigang. Ri sampuné keni kejuk, raris kasaup tur maning kauyeng, kapungsang-pangsing, kapantigang. Ngadangut Ngada nyekut. Wénten taler tingkah kingkarané sané ngutgut, makpak, tur bongnyané kacekuk ngantos atmané punika slegak-slegak. Ngada nyagar, ngada ninyak. Wénten sané nyagurin ngantos béngés, wénten taler sané katinjak ngantos iad tan sida ipun majujuk. Ngada malih sané ngurus Tios malih wénten atmané sané kaurus, kapait ngantos babak belur awakné kagredeg. Ngatma ngeling mangan. Kangen antuk ngantenang kawéntenan atmané pada-pada pagerong ipun ngeling sinambi nunas pangampura. Ngantuk saki nyutan kedi. Sumangdané wusan ipun kabayang-bayang antuk kasakitannyané tan ja kadi-kadi rasayang ipun. Nguyut atma Wénten sané gelar-gelur uyut ngemigmig antuk inguh manahnyané kadi anak buduh, antuk banget ipun nandang sengsara. Ngatmané nyréwét. Nunas tulung. Wénten taler jerat-jerit katulung-tulung, mangda wénten anak nulungin ipun sané nedeng kasiksa. Tuara kadek ngaling Nanging ngantos telas munyinnyané jerat-jerit, nyengaukud tan ja wénten anak sané rauh pacang nulungin. Kasakiti. Manut karma. Nyering lemah. Tuan jerungu cikera balané manyakitin, nglantur tan jererenan, nganutin ageng alit dosa sané karyaning ipun ring mercapada. Sang cikera bala Wara cikera balané bangras ia manengkik. Jani. Karman cai Ih, cai atma corah. Jani tandang-tandang laran ibané tampi pala karman cainé. Dosan cai liwat berat. Sawiréh dugasé cai idup, cai malaksana tan patut. Gedé pesan dosan cainé. Tutur jati tuara gugu. Dugasé di mercapada cai suba liu baang tutur-tutur ané melah-melah. Kéwala nyangab desik tusing ada né gugonin cai. Ngatmanin nangis duhita. Mimih ngeling atmané segu-segu sedih kenehné inget tekén paundukané dugasé malu. Déwa Gusti Dong usan ja sakitin titiang. Ratu, Ratu Betara, ngampurayang kaiwangan titiangé, Ratu. Titiang nunas mangda wusan titiang kasakitin kasiksa iriki, Ratu. Ngatma kabar ngelodang. Antuk ajerih manahnyané jagi kasakitin. Jeg pablesat atmané malaib kabirit-birit. Wénten sané malaib punika ngelodang. Miwah kangi. Wénten sané kauber ngaleran ngauhang miwah punika nganginang. Tur kalantigen tununnya. Wih, samarak pelakuné nyatur désa, kauber kaburu sarwi kalantig kapecutin tununnyané. Paksi Raja né maburu. Tan ja para cikera bala kémanten sané manguberin. Nanging I Paksi Raja taler sareng muru atman-atmané punika. Tur kacototin matannya. Tur maning raris kacototin batun paninggalan atmané punika. Celing prapti tur mangut-gut sada makpak. Taler wénten bawi sané manguberin, kasruduk kalumbih saha ngutgut lan mamakpak. Malih ngelur sang cikera bala. Mawali malih pajerit para cikera balané, mimih gagelurannyané ngares-resin ati. Tahanang jani ban cai. Ih, jani tanah laran cainé. Dini madan neraka. ka loka. Kadén iba dija né, pang iba nawang né suba ané madan neraka loka, apang tawang cai. Tidong swarga. Pacang pangguh. Kadénang iba lakar iba nemuang swarga. Yén amoné kigedén dosan ibané, mabet-mabet iba lakar nagih swarga. Suka di jalma. Anak kéweh dadi manusa, kadén cai jeg aluh-aluhan dadi jelema, sakita arep cainé. Yéning tusing demen ngardi ngané melah. Yén sing kadasarin baan pakardi ané rahayu, ané melah, tuh kéngkénang cai lakar maan swargan. Ayu ginawi, ayu kapangguh, ala ginawi, ala katemu, kadén kéto munyin tuturé.